So ceiwch eich llygaid tra yn gorwedd. A jyst meddyliwch am un ai gair i ddisgrifio sut ydych chi'n teimlo bore yma. Mae rhywun wedi dweud yn barod, mae wedi blino. Jyst meddyliwch am un gair sy'n symio fyny lle ydych chi arni bore yma. A wedyn meddyliwch am liw sy'n debyg i'r ffordd ydych chi'n teimlo bore yma. Felly di miwtio rhywun, please, Beth. A jyst sganiwch drwy'r wsos ydych chi wedi gael. A jyst sylwch ar unrhyw ddigwyddiadau sydd falle wedi gadael chi'n teimlo rhyw ffordd. Neu falle bod dim byd o gwbl wedi digwydd. A mae hwnna'n ei hun yn gallu bod yn eitha anodd. So, tra ydych chi'n gorwedd i lawr, trwy feddwl eto am y ffordd ydych chi'n teimlo, a trwy ddefnyddio y gair yna nath chi ddefnyddio i ddisgrifio'r ffordd ydych chi'n teimlo eich hunan. Eisiau chi setio bwriad i'ch hunan yn y sesiwn bore yma. Falle bod o yn gadael fynd ar rhyw densiwn ydych chi wedi bod yn dal wsos yma. Falle bod o'n ymlacio, rhoi rest i'ch hunan. Falle bod chi'n teimlo bod y gwanwyn ar gyrraedd a bod chi tra'n egni ac eisiau cael gwared o chydig bach o'r egni di-angen yna. A rwan dechrau arafu'r anadl reit i lawr. A dod â'r sylw at y bottom bol. A sylwi ar y bottom bol yn codi ar yr anadl fewn. Ac yn gostwng ar yr anadl allan. Ac os ydych chi eisiau defnyddio anadl Ujjayi, dwi'n meddwl wsos dwytha nath ni drio hwnna. So mae pen mae cefn y gwddw jyst wedi cau fymryn, fel pen ydych chi'n gwneud stêm ar ffenest, ond efo'r ceg i cau. So, ond efo'r ceg i cau. So ydych chi jyst yn clywed o'n dawel yn eich pen chi.
A rwan, dyn ni'n mynd i ddechrau chydig bach o myfyrio, o mediteitio. Ac un ffordd o'i wneud ti dwi'n ffeindio sydd yn helpu ydy jyst trwy wneud sain bach. So mond chi fydd yn clywed o'n eich pen chi, dy ddim yn sŵn uchel o gwbl. Dyna gosach at y camera. Just i wneud y sŵn. So yn llythrenol, da chi just unrhyw nodyn. Ac unwaith da chi'n rhedeg allan o anadl, ail gymryd yr anadl i mewn, gwasgu'r bottom bol allan, ac yn ôl i'r nodyn un donog na. A'r bwriad ydy i trio cael y nodyn mor llif na phosib. A just canolbwyntio ar y nodyn yna, gadael i bob dim arall fellhau. Pryd bynnag ydych chi'n sylwi bod y meddwl wedi dechrau drifftio, jyst dewch â fo nôl at eich nodyn bach tawel chi. A gwneud hon yr ola, a wedyn gadlu'r anadl fynd nôl heb reolaeth. A jyst sylwch rwan ar sut ydych chi'n teimlo. Ydy'r lliw wedi newid. A wedyn dewch â symudiad y bysig y traed. A dechrau gwneud y symudiad bach yn fwy. Jyst gwrandwch ar y corff, symrwch unrhyw beth sy'n teimlo bod o angen cael ei symud. Falle bod chi eisiau cymryd stretch mawr. A gyda ar y bach, dewch i eistedd. Boed o ar y llawr, neu ar gader, neu ar glustog, pe bynnag ydych chi eisiau. Jyst dewch i eistedd. Un rôl mawr nôl efo'r sgwyddau, a wedyn gadael iddyn nhw osgwyn lawr. A wedyn ar y bach, da ni'n mynd i rolio'r pen o un ochr i'r llall, jyst hanner cylchoedd bach. Weithiwch yn araf drwy unrhyw fanner o densiwn. A wedyn yn ôl i'r canol. A jyst tynnu fyny o gorn y pen, so fatha bod gennych chi linin ar dop y pen, so gwnewch yn siŵr bod y cefn yn syth. A wedyn cylchoedd mawr nôl efo'r sgwyddau. Dwi'n siŵr faint ohonoch chi sy'n licio massages, ond dwi'n methu aros i'r lle massage agor eto. A wedyn am ymlaen,
A wedyn plethu y bysydd efo cledra'r dylon gwynebu'r corff. A jyst mestyn ymlaen efo'r dylon yna. A nadlu fewn i dop y cefn ag i'r darn rhwng y sgwyddau. So nadlu'n ddiwrn ac yn araf. A'r anadl allan, dylon dod tu ôl y cefn. Plethu'r bysydd eto, cledra dal yn gwynebu'r corff. A wedyn gwasgu y sgwyddau nôl at ei gilydd, gwasgu'r chest allan. A jyst teimlwch y chest yn ehangu efo bob anadl mewn. Triwch godi'r dilo jyst mymryn i weld os di hynny'n gwneud unrhyw wahaniaeth. A wedyn rhyddhau, wigl bach yn y breichiau. A wedyn dewch y llaw chwith ar y llawr, ar y mat neu ar y gader. A anadl fewn mestyn fyny. Ac anadl allan dechrau mestyn drosodd efo'r llaw yna. So ydych chi rili yn anadlu fewn i ochr y corff. Rwy'ch yn siŵr bod yr ysgwydd top yma ddim yn codi. Reit i lawr yn bell i ffwrdd yr ysgwydd. O'r clus sydd o. Anadl fewn i fyny. Ac allan i'r ochr arall. Anadl fewn i fyny. Ac allan. Rhyddhau. Rwy'n ni symud y glistog, symud y gader, beth bynnag, a dod i benglinio. Benglinio o dan y coluniau a dilo o dan y sgwyddau. So, ydych chi'n gwybod beth i wneud efo hon, cath a buwch. So, anadl fewn, dadlu'r bol ddysgu lawr ac edrych fyny am y nefn. Anadl allan, cael gwared o'r aer, cefn crwn. Anadl fewn, edrych i fyny. Ac allan, cefn crwn. So, pariwch ymlaen. Yn eich amser chi yn y cys, symud yr anadl efo'r symudiad. A jyst byddwch yn ymwybodol o'r asgwrn cefn. Triwch weithio mewn ripple o dop yr asgwrn cefn reit lawr i'r gwylod. A wedyn yn dod nôl i niwtral a cerdded y dil ymlaen. So, da ni'n mynd i gymryd yr safle puppy. So, pen ôl reit yn yr awyr. A trio dod o'r chest i lawr ar y mat. A wedyn os ydych chi'n gallu restio'r talpau ar y mat, gnewch hynna. Neu os ydych chi eisiau trio dod o'r gen ar y mat. Mae hwnna'n chydig yn fwy o sialens. Mae'n jyst sylwi beth sy'n gweithio i chi. Mae hwnna'n un lyflu i ryddhau unrhyw tensiwn ar gwylod y cefn. Ond hefyd mae'n da iawn os oes gennych chi wynt. Jyst gwnewch yn siŵr bod neb yn sefyll tu ôl i chi. A wedyn yn ara bach, dechrau eistedd nôl mewn i'r cluniau. Falle bod chi eisiau
Symud y pengliniau chydig bach yn nes allan i greu fwy o le i chi. Ydych chi jyst yn mynd i ymlacio yn safle plentyn. Mae'n fyny chi, Dylan, gallu bod o'ch blaen chi, neu allwch chi ddod yn nhw i ochr y corff. Talcyn ar y mat. A cofiwch bod y safle yma wastad ar gael. Drwy gydol y sesiwn pryd bynnag. Ydych chi angen rest, neu os di safle ddim yn gweddi'ch corff chi, jyst ewch yn ôl i fanna. A tra da ni yma, jyst atgoffwch eich hunan o'r bwriad da chi wedi gosod i'ch hunan heddiw. Ac ar anadl fewn, codi'r corff, gadael y coesau lle maen nhw. A wedyn, rydym ni'n mynd i godi i bengleinio a dod ar flaenau y traed. So, da ni wedi cymryd hon unwaith o blaen, dwi'n meddwl, safle camel. Mae'n opsiynau. Yr opsiwn mwyaf o sialens ydy efo'r traed yn fflat, a da chi'n mestyn nhw am y traed. Ond y peth pwysican hwn ydy gwasgu ar y boch y penol yma. Opsiwn arall ydy i ddod ar flaenau y traed, neu flaenau y traed efo eich clustog chi, so bod chi ddim yn gorfod mynd mor bell. Hefyd, os ydych chi eisiau plygu y mat drosodd i roi chydig bach fwy o cwsin i'ch pengliniau chi, gnewch yna. Ond, fwy na'm byd, gwasgu'r glwts ac anadlu i fyny, ac bwriad ydy bod y chest yn anelu am y gornel ucha yn ystafell. So mi fyddwch chi'n dod yn ôl, ond peidiwch yn meddwl yn ôl, meddyliwch i fyny. So anadl fewn, mestyn fyny efo top y pen, ac anadl allan yn slo bach, gwasgu'r boch y penol, a dechrau mestyn nôl am y traed. Anadlwch. A jyst diolch ar sut mae'r gwddw a'r pen yn teimlo fama. Os yw'n teimlo'n iawn, mi allwch chi ddechrau dod â'r pen nôl os ydych chi eisiau. A gweld sut mae hwnna'n teimlo bre chi agor eich cegau chi. Os di hwnna ddim yn teimlo'n iawn, jyst cario ymlaen i edrych ymlaen. Ac anadlwch, gwasgwch y glwts. A pan ydych chi wedi cael digon, plygu yn ôl i'ch safle plentyn chi. Pen yn dod ar y mat. A jyst sylwch ar sut ydych chi'n teimlo yma. Wedyn yn ar y bach, dewch ar dilo o'ch blaenau chi bysu yn llydan. A da ni'n mynd i weithio'n ffordd fyny i'n safle ci cyntaf ni. Felly, gwasgu drwy'r dilo, codi y traed, codi'r pengliniau, a jyst hedlo gymaint ydych chi angen. Unrhyw dosbarthion efo'r ysgwydd byddwch yn ofalus, mi allwch chi aros yn fama yn hytrach na mynd i safle ci os ydych chi eisiau. So jyst gweld sut mae hwn yn teimlo ar y coesau. Cofiwch gadw mymryn o blyg yn y breichiau. A wedyn yn ar y bach, da ni'n gerdded y traed at y dilo. So cadw'r pengliniau di plygu, a da chi jyst yn ei blygu yn y chamer. Anadl fawr i fewn, ac ar yr anadl allan, jyst gadael i bwys ar pen ymestyn yr asgwrn cefn. Plygu'r coesau gymaint ydych chi angen. A rhowch wigl bach yn y pen, jyst i ryddhau yn y bensiwn.
A wedyn ar anadl allan, plug y coesau. Hyd yn oed yn fwy ac ar anadl fewn, gweithio'ch ffordd fyny. Drwy'r asgwrn cefn. A wedyn yn dod i dop yn mat. Un rôl mawr nôl yn ysgwyddau. Cledren gwynebu am ymlaen, ceiwch y llygyd. A just checiwch fewn sut mae'r anadl, sut mae'r corff, sut mae'r prysurdeb meddwl. Ac eto, atgoffa'ch hunan o'ch bwriad chi. A wedyn, agor y llygyd. Anadl fewn, mestyn fyny efo'r dilo. Anadl allan, dechrau pwyntio'r dilo i gongol y stafell dim ots pa ochr. So safle hanner lleiad ydy hwn. Mae'n lleiad llawn heno, dwi'n gwybod. Os oes unrhyw un o'ch chi'n mynd chydig bach yn bonkers ar lleiad llawn, dwi'n teddu i wneud. Anadl fewn i fyny. Ac allan i'r ochr arall. Dwi'n siŵr os jyst esgus ydi o i fod yn bonkers, ond dwi'n credu bod yn wir. Anadl fewn i fyny ac anadl allan dylon dod drwy safle gweddi. Wnawn ni gymryd safle dawnsio nesaf. Dwi ddim yn meddwl bod ni wedi gwneud hon, ond falle bod ni wedi. So dwi eisiau chi roed y pwysau gyd mewn i'r droed dde, a wedyn codi basid y traed, lledaenu nhw, a wedyn gwasgu nhw nôl i lawr, yn gwasgu'n bennaf rhwng y bawd mawr a'r bys bach. A wedyn, ydych chi angen ffindio marcyn i ganolbwyntio yno fo, ond i ddechrau jyst edrychwch be dwi yn ei wneud. So, da ni'n sefyll ar y goes dde, a mae'r droed chwith, jyst uwch ben y droed, so wrth y ffer, yn dod mewn i'r llaw chwith. A wedyn mae'r llaw dde yn dod mewn i mudra. So, bys cyntaf, bawd, a wedyn mae'r 3 bys arall yn syth. A wedyn mae fyny chi, allwch chi aros yn fama, mae sefyll ar un goes yn ddigon anodd. Neu os ydych chi eisiau dechrau gwasgu y droed mewn i'r llaw na, neu jyst dangos i chi o'r ochr, mi fydd y goes yn gwasgu llaw am i fyny. So gweld sut ydych chi'n teimlo yn fama, mae hwn yn lyflu i gael stretch da hyd top y goes yma. So unai fel yma, neu dechrau gwasgu mewn i'r llaw. Ac os ydych chi'n gyffyrddus efo hwnna, ydych chi dechrau pwyso ymlaen efo y corff. Ond jyst gweithiwch o fewn eich gallu chi heddiw yma. Rei dyddiau byddwch chi'n ffeindio hwn yn hollol bosib, a rei dyddiau dim gobaith. Peidiwch o beirniadu eich hunan. Defnyddiwch yr anadl i helpu chi. Bendiwch y marcyn i ganolbwyntio arno fo. A pan ydych chi wedi cael digon, rhyddhau yn ofalus i lawr ac cymryd unrhyw wiggles bach ydych chi angen i rhyddhau yn y tensiwn. A wedyn yr un peth ar yr ochr arall. So troed chwith tro yma yn fflat. Pwysa mewn i droed chwith wedyn codi basid y traed, lledaenu a gwasgu nôl i lawr rhwng y bawd a'r bys bach. A wedyn pan ydych chi'n barod, dechrau codi
y ffer dde i mewn i'r llaw dde. A wedyn, bys a bawd at ei gilydd, y 3 bys arall wedi mestyn allan. Canolbwyntio ar eich marcing chi, a jyst gweld lle ydych chi eisiau gweithio tuag ato fo. Ac yn ara bach, pan ydych chi'n barod, dechrau rhyddhau lawr. Eto, symwch unrhyw ran o'r corff sydd i angen nhw. A wedyn dowch gefn y mat. A dewch ar traed yn llydan tu a lled y mat. A dyn ni'n pwyntio'r traed allan i hon. So, y lletan byd ydy'r traed, hawsan byd ydy y cam nesaf. Anadl fewn, mestyn fyny am dilo i safle gweddi uwch y pen. Anadl allan, ydych chi'n sticio'r pen ôl allan a mae'r dilo'n dod lawr drwy safle gweddi a ydych chi'n anelu am y mat. Unwaith ydych chi yn teimlo bod chi ddigon agos, ellwch chi'n chydig cerdded ymlaen efo'r dilo. So mewn ffordd i lle oeddwn ni gyna, ond wedyn ydych chi'n gadael i'r cluniau dod i lawr. So mymryn o blyg yn y breichiau, mae'r bol a'r cluniau ar y mat. Dyna ni. A wedyn ar anadl fewn, da ni'n sbio fyny ac yn gwasgu drwy'r dilo, so bod chi'n cael stretch neis ar hyd ffrynt y corff, gwasgu'r glwts, anadl allan, yn ôl i lawr, a wedyn cerdded y dilo yn ôl, a ydych chi'n dod yn ôl i gwrcwd eto. Dim ots os di'r traed yn fflat neu beidio, just lle bynnag ydych chi'n gallu cyrraedd. A wedyn ar anadl fewn, triwch beidio defnyddio'r dilo yn erbyn y llawr, ond wrth gwrs os ydych chi'n teimlo bod chi angen gwnewch hynna. Ond fel arall, jyst wasgu drwy'r coesau, anadl fewn. Dil yn dod i'ch pen ac anadl allan. Dil yn dod i safle gweddi. So wnawn ni gymryd hwnna eto. Mae hon yn un da iawn i gryfhau tops y coesau, y glwts, y cluniau. So os ydych chi'n cael unrhyw drafferthion, excuse me, efo gwylod eich cefn chi, neu efo'r cluniau, so ni'n dweud bod hon yn un da i chi'n gwneud. Anadl fewn. Mestyn fyny. Ac allan, gwasgu'r pen ôl allan. Dod i gwrcwd. Anadl fewn, cropian ymlaen efo'r dilo. A wedyn gadael i'r corff ddod at y mat. So ydych chi'n sbio fyny, ydych chi'n mestyn ffrynt y corff. Ac yn gwasgu drwy'r dilo. Wedyn ar anadl allan yn ôl i gwrcwd. A triwch beidio gwasgu drwy'r dilo, anadl fewn, mestyn fyny. Ac allan drwy safle gweddi. A wedyn cymwch gam ymlaen efo'r goes dde. So mae'r chwith yn aros lle mae, dde yn dod ymlaen. A wedyn dilo'n dod ar y cluniau. Wedyn gwasgwch y pen eliniau yn ôl at ei gilydd. Anadl fewn, mestyn fyny efo top y pen. Wan, na i ddangos i chi o'r ochr, beth ydych chi'n trio anelu yn pan efo'n fama ydy cefn sydd. So peidiwch yn mynd fel yna, arwain ymlaen efo y chest. Diolch ots lle mae'r corff yn dod. Unwaith ydych chi'n teimlo bod chi'n methu mynd dim pellach achos y goes flaen yna, jyst aroswch yn fana. So anadl fewn, mestyn fyny efo top y pen. Anadl allan, arwain ymlaen, efo'r chest, i lle bynnag sy'n teimlo'n iawn i chi. A wedyn triwch dynnu y bottom ball reit i mewn.
So, da chi'n defnyddio yr ardal rownd y bol i helpu chi i gadw'n solid. Os da chi'n ffeindio chi yn y woblo, jyst symwch y droed flaen allan dipyn bach. So bod gennych chi well sylfaen. Ond os da chi ddim yn woblo, broswch lle chi. A nadwch fewn i hwn. Triwch gadw'r sgwyddau i lawr, dim tensiwn yn y sgwyddau. A wedyn ar anadl fewn, plygwch y goes flaen. A wedyn gwasgu drwy'r goes na allwch chi springio cwpl o weithiau i drio dod ar ddwy droed nôl at ei gilydd. Dyna ni. A wedyn yr un peth ar yr ochr arall. Cam fawr ymlaen efo'r goes chwith tro yma. Ac os ydych chi'n woblo, falle jyst symud allan efo'r droed chwith na. Pen elinia yn ôl at ei gilydd, anadl fewn mestyn fyny efo top y pen, anadl allan llinell sydd o dop y pen i wylod y cefn, a'r arwain ymlaen hefo y chest. A wedyn, signo'r bottom ball yna reit i fewn. A nadlwch yn araf a ddim cofiwch yn acw. Ac ar anadl fewn, plygu'r goes flaen na. A wedyn springio'ch cwpl o weithiau cyn dod ar ddwy goes yn ôl at ei gilydd. Reit. A wedyn, da ni'n mynd i ddod ar traed yn llydan. So na i ddangos i chi o'r ffrynt, ond diolch yn siŵr bod chi dal ar eich mat chi. So, llydan, mor llydan ydych chi'n gallu rili. Eto, dilo ar y cliniau, mestyn nôl efo y pen elinia yna, anadl fewn mestyn fyny efo top y pen. So'r un syniad eto efo'r corff, ydych chi'n arwain ymlaen efo'r chest, a pan ydych chi'n leithio mynd i'n bellach wedyn geith y pen fynd yn grwn. Os ydych chi angen plygu mymryn ar y coesau, mae hwnna'n fain. Jyst triwch wneud yn siŵr bod chi dal yn gwasgu nôl efo y breichiau. A bod yna gap mawr rhwng clustiau a'r sgwyddau. Anadl allan, plygu y coesau, ac anadl fewn, dod yr holl ffordd fyny, drwy'r asgwrn cefn. Dwch ar traed nhw at ei gilydd, dwch i dop y mat, i safle mynydd. Traed yn y gilydd, cledrwch dilo am ymlaen, tynnu fyny o gorn y pen a ceuwch y llygyd. A jyst checiwch fewn o fama. Sut ydych chi'n gwneud o ran y bwriad ydych chi wedi gosod eich hunan. Sut mae'r anadl yn gwneud. Sut mae'r corff. Sut mae prysurdeb y meddwl. A wedyn agor y llygyd. So dwch ar traed tua lled y sgwyddau. Dyn ni wedi gwneud hon bob wsos
Dwi'n ffefryn gennau. Ffeindiwch eich marcyn chi ganolbwyntio arno fo. Codi beth sydd y traed, lleddyn a nôl i lawr. A yn yr fewn, brych yn dod i fyny. A yn yr allan, yn ôl i lawr. So falle nwch chi sylwi heddiw bod eich cydbwysedd chi'n dda, falle nwch chi sylwi bod chi dros y siop. Byd eich abeiniad eich hunan a mynd yn flin efo'ch hunan. Stael setio, trio eto. Cofiwch wneud yn siŵr bod yr ardal rownd y bottom bol yn gweithio i gadw chi rhag o woblo. A gwnewch yn siŵr bod dim tensiwn yn ysgwyddau. Os ydych chi eisiau rhoi sialens bach ychwanegol eich hunan heddiw, ydych chi drio cau un llygad neu cau y ddwy lygad. Mae'n anodd. A'r tro nesaf ydych chi fyny aroswch yna. Gadael i'r anadl gario ymlaen. A wedyn yn ara bach, dechrau sleidio lawr eich wal dychmygol chi. Dilo un ein aros uwch y pen neu yn dod o'ch blaen chi. Defnyddiwch yr anadl i helpu chi. Ac eto, os ydych chi eisiau trio cau un lygad neu ddwy lygad, croeso chi drio fo. Waw, anodd. Anadl fewn, nôl i fyny, coes yn sy'n, ac anadl allan. Dowch chi lawr, dda iawn. Wigl bach yn y coesau, ond dyn ni'n mynd i ddod i orfod ar ein cefnau ni, ond mae ddangos i chi yn gyntaf, so jyst edrychwch ar eich sgriens chi. Felly bydd y traed tu a lled ysgwyddau ac yn fflat ar y mat. Dilo hefyd cledra i lawr fflat ar y mat. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud hon o blaen, a meddwl fewn, gwasgu drwy'r sodle, a fydd y cliniau yn codi. A wedyn ar yr anadl allan, dwi'n jyst dangos i chi o'r ochr. Chi'n trio cael rhyw fath o ripple o dop y corff reit lawr i wylod yr asgwrn cefn fel ydych chi'n dod i lawr. So anadl fewn, gwasgu drwy'r sodle ac anadl allan yn ar y bach gweithio'ch ffordd i lawr. So dewch chi orwedd ar eich cefnau chi. Traed tu a lled y cliniau a fynd fflat ar y mat. Ac ar anadl fewn, gwasgu drwy'r sodle. Anadl allan, yn ôl i lawr. So cymrwch hwn yn eich amser eich hun. Yr arafon byd, goron byd.
Fel mae'r cluniau yn codi, rili gwasgu mewn i'r glutes yna. Ac yn gwneud hon yr ola. A wedyn y windscreen wipers efo'r pengliniau o ochr i ochr. A wedyn da ni'n mynd i fod ar ffêr dde ar y goes chwith. So y ddwy droed yn fflat eto. A wedyn mae un droed yn dod yn erbyn y goes. Mae'n ymwneud sy'n chi fod yna. So, ffêr dde ar y goes chwith. A wedyn dewch yr coesau at y corff. A jyst sylwch, be ydyn ni'n bwriadu cael ydy stretch neis yn y boch penol dde yna, yn y clun dde. So, allwch chi afal yn lle bynnag sy'n teimlo yn dda i chi. A jyst gweld lle mae'r coesau angen bod ych chi'n deimlo y stretch yna yn y glwt dde. Da ni wedi gwneud dipyn o waith ar y glwt heddiw. So jyst gwnewch yn siŵr bod yn cael stretch bach neis allan. Mae hon yn gyhyr mawr, felly defnyddiwch bob anadl allan i ymlacio'r cyhyr yna. Anadl allan. Rhyddhau y coesau a'r ddwy droed yn dod yn fflat eto, a cymrwch y windscreen wipers eto efo'r coesau. A wedyn yr un peth ar ochr arall. Troi ben fflat, ffêr chwith yn dod yn erbyn y goes dde. A wedyn pan ydych chi'n barod, jyst dechrau gweithio'r coesau at y corff. Falle bod chi ddim angen symud nhw bron ddim, falle bod chi angen symud nhw lot. Jyst gweithiwch o fewn eich anghenion chi. Ac ar anadl allan. Rhyddhau y ddwy droed yn fflat eto, windscreen wipers, unwaith eto. A wedyn nhw'n ni gymryd y twist yn yr asgwrn cefn. So dewch yr goes chwith yn fflat ar y mat, a'r goes dde i mewn at y corff. A'r anadl allan, croesi'r corff efo'r goes dde yna. A wedyn, os ydych chi eisiau dod â'r llaw dde allan gyferbyn ar ysgwydd, gnewch hynna. Ac os ydych chi eisiau edrych ar y llaw i gymryd y stretch chydig yn bellach, gnewch hynna hefyd. Bob anadl allan.
Teimlwch yr asgwrn cefna yn rhyddhau. A nôl fewn. Yn ôl ar y cefn, ydwch ar ddwy goes i mewn tro yma. A jyst siglo o'ch di ochr. Mwynhewch y massage bach yna. A wedyn rhyddhau y goes dde i lawr. Goes chwith i mewn yn erbyn y corff. Ac ar anadl allan, cymryd y twist. Llaw chwith i fyny, os di'n teimlo'n iawn, ac edrych tuag at y llaw, os di'n teimlo'n iawn. A nôl fewn, yn ôl ar y cefn, y ddwy goes i mewn, ac un sigl bach ola. Cyn gwneud eich ffordd mewn i Shavasana. So eto, os ydych chi eisiau clustog, neu jumper, neu blanket, neu unrhyw beth, gafelwch yn y fo rwan, a gnewch eich hunan yn hollol gyfforddus. So, yn gorwedd, sut bynnag ydych chi eisiau. Creuwch y llygyd. A dewch ar sylw yn ôl at yr anadl. A dechreuwch arafu reit i lawr. A jyst sylwch rwan ar sut mae'r corff yn teimlo. Gnewch sgan bach o'r top, reit lawr i'r gwylod. Os ydych chi'n sylwi ar unrhyw niggles bach o tensiwn sydd dal yna, defnyddiwch yr anadl allan i adael fynd ar y mannau bach yna.
A wedyn yn defnyddio bob anadl allan i ymlacio'r corff yn dyfnach ac yn dyfnach i mewn i'r mat. A rwan sylwch beth ydych chi'n teimlo. Meddyliwch am y lliw yna eto. Ydy wedi newid neu ydy'r un peth. A wedyn, sylwch ar be ydych chi'n gallu clywed. Unrhyw synau ydych chi'n gallu clywed. Sylwch ar sut mae hynna yn gwneud i chi deimlo. A rwan dwi'n mynd i ddechrau cyfri. A dwi jyst eisiau i chi gyd symud eich anadl chi efo'r cyfri. So yn barod i gymryd anadl fewn am 1, 2, 3, 4 ac allan. 1, 2, 3, 4. Ac i mewn. 2, 3, 4. Ac allan. 2, 3, 4. Ac i mewn. 2, 3, 4. Ac allan. 2, 3, 4. Ac i mewn. 2, 3, 4. Ac allan. 2, 3, 4. Ac yn ara bach, dechreuwch ddod â symudiad i mewn i'r bysyd a bysyd y traed. Grandwch ar y corff a dechreuwch gymryd unrhyw symudiadau da chi'n teimlo da chi angen.
Yn ar y bach. Dechrau gwneud eich ffordd nôl fyny I eistedd. Cadw llygyd ar gau os ydyn teimlo'n iawn I chi. A dyn ni jyst yn mynd I wneud cwbl o gylchoedd anadlu I orffen. So dyn ni'n anadlu mewn am 6, dal am 6 ac allan am 6. A anadl fewn am 1, 2, 3, 4, 5, 6 a dal am 1, 2, 3, 4, 5, 6 ac araf allan 2, 3, 4, 5, 6 a I mewn 2, 3, 4, 5, 6 a dal am 1, 2, 3, 4, 5, 6 ac allan 1, 2, 3, 4, 5, 6. A jyst gadael i'r anadl fynd nôl. Heb unrhyw fath o reoli. A jyst sylwch ar sut da chi'n teimlo. A jyst cofiwch lle bynnag ydych chi, os ydych chi byth yn teimlo bod chi'n dechrau carlamu yn eich meddwl chi. Mor syml I jyst cymryd eich hyn yn I ffwrdd a jyst canolbwyntio ar y raf i'r anadl. Ac ar un anadl fawr I mewn, dewch ar breichiwch y pen. Dyl at I gilydd. Ac anadl allan, lawr y canol. Iawn bawb. Namaste. Joiwch yr haul.